Thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɛn lec kamaan ke nyandït, wut Tɔ̈ Bor, ke wun Kuɔl Manyaŋ, wun Kuɔl Jɔŋ Bajik. Ɣɛn lec wun Däŋ Akuëi, yït ke kedhie. Ni ye tɔ̈ ke yen, abɛɛr kɔ̈k alɔ̈k jäl, akën jäl Aŋakuei. Mäthde, yïk mïthëkɔcken acä ŋic ya të looi këde, yïk looi. Ayïk looi nhiëër, cï ken acä ke tïŋ bäär. Ala piɔ̈u yum yïn wun Däŋ Akuëi, tɔ̈ ca lɔ̈k tɔ̈ kɛn ya bäär ɣɔn week. Acä ke leec. Ku yïn wun Kuɔl Manyaŋ, ku yïn wun Tɔ̈ Bor, acie kuɔ̈i yen Bor ɣääc. Ee këden ye thiaan. Mɛnh mïth ɛn, cï ma jɔl Mabiöör acï ɣɛc Bor acï thiaan. Yïn cïn aciëëŋ, ee riɛmdï ke ye nyic, acä ye bɛ lueel athok. Wɔ yïn ka thɛɛr. Yen cï looi ëköölë, ee cäŋ piɛth. Ku ke nhiëër cäŋ, kë cï määr, cɔl nyiɛc ciɛɛŋ, ka cï ma jɔl Mabiöör looi ɛn. Yen ka cï Aŋakuei ŋiɛ̈n man cïn athok maŋ. Ku luel akuɔl lok mony nyan ke da thok. Alɛi wut. Panɛ̈r yï Majär, ala piɔ̈u yum. Ɣɔn jɔl Majär Akuɔl ë jɔl riän ë nɛ̈r, Kiir Mayardit. Ku ler wutic kën yen. Salva Kiir Mayardit, en ke kɔn ɣɔ̈k ke yök thïn Akuɔlic. Ku jɔ path yï jɔl bï lɔ. Ee nɛ̈r la jik, ku le jik, cïman. Alɛɛc, ee alɛɛcde. Mɛnhdiɛ̈n jɔl Majär Mabiöör, ë cuk rɔt lëk, ë bï luɔ̈i en ëköölë, kë cï luɔ̈i en, kë cï luɔ̈i mïthëkɔcken. Acï ke thiëëk kedhie, ku acï ke kuɛ̈ɛ̈n kedhie, athuk jamia. Kek aciëëŋ apiɛth. Ee kë ciëëŋ ɛn ë kuc ëmënë, në wɔ cïn nhial läth. Ka la na Kuɔl, ku ala nhiëër, ai thur. Yen mɛnhdiɛ̈ la piɔ̈u yum, cieŋ piɛth ca luɔ̈i ɛn. Yïn ca luɔ̈i thɛɛmkï, yïn ca luɔ̈i cukul. Amin, amin.